Jorani news nai tongnai khapangni takhuk tai bukhuk song, tini haino hai special talk show norokni bagwi tubui phaikha. Tamoni hwnba Tripura hasteo Tiprasa rok jesa thaiono, jesa tomongono jora swlaio, jora phaio, aphuruno Tiprasa rokni talikha joto jagano hamlang liya, omo hai khlaino Tiprasa rok besir bak uansukmung achaino phaio. Tamoni hwnba tinini norokni bagwi topic wngkha tokma kosom hai khe ba khangrai rok bai chini Tiprasa rok gwdal laimani, gwdalwi kaijak laimani, tongmung bejua tong laimani, omo hai khai kwbangmano Tripura hasteni kwrwng kwrwng thaio, Aguli rogo, Agartala rogo omo hai mangpili nugwi tongmani yagulo Jorani news siringkha tongwi maliya, tamoni hwnba oboro rokno bwswk jora twi kaham, bwswk jora twi chini bagwi profit, haya khe ba omo hai tumung nungwi tongkha hwnkhe somaj, hoda, society bo jaga thanai agini jora rogo, agini somaj rogo chini Tiprasa rok nok huk khai phaimani, kami khai phaimani, hoda rok khlai phaimani yagulo bo omo hai society rok bai, kubun rok bai gwdalwi kaijak laimani, kubun rok bai tongmani, omo hai rok tiro tong. Oborokno cherwi nainani bagwino Jorani news tini phai sok paikha khoroksa guru, haya khe ba baba guru, boni khuktwi chwng khna lainai, bo kwbangmano agini kahini, agini jora tamo wng, tabukni jora tamo wng, oborokno bo bai koklam salainai. Babano puilano Jora news o lamsogo. Puilano sagra di, agini somajo o raja amolni simi twi haya khe ba agio gonotontro democracy phaimani yagulo hoda somaj rok omo hai khe je gothon khajak kha. Aphuru khe ki kubun bongso rok bai chini Tiprasa rok ba tokma kosom rok bai ba kubun bongso bai gwdalaiwi tiro kailai ba bomo hai omo hai rok kisa. Omo hai rok bai to chini age to kaijak ya chini somaj riti niti no twiwi no. Omo chini adi je somaj khai phaimani khe, jemon haya tisamani ortho khe bo haya bo singhason karomani. Tar mane chini age adim jati je Tiprasa rok borok riti niti je kristi sanskriti je palon khai phaimani, bono chwng aste aste tabok protekta somajo no kisu kisu ulongon wng tongmani karone chini mwtai atai rok sojja khaiya khe tabok chwng tolao aste aste kwlwk phai tongo. Bisas khaiwi chini je kristi sanskriti chini riti niti joto phermung tongnai totoi chwng tola kwlwk phainai, bono chwng chini kristi sanskriti riti niti agino chwng thik thik babe roi narwkani nangnai. Hwnkhe tabok bisas khaiwi tabok chini je Tiprasa rok bai tabok bisas kore tabok phatarni je borok, borok je kailai panda nalaimani bo hai rokmani, boni ortho khe borok tei sing je samani kok land jihadi, jemon Musulman rok borok prai ni nukjak tongo killa sai hai rogo chini tribal ai chini Tiprasa jwk bwrwi rok bai kaijakmani nugo hwnkhe borok o je kaijak twmani kaijak boni ortho wngkha borok Tiprasani je sompot tongmani borokni je reserve ba borokni khasten borokni je sompoti no borok buk dokhol khaini bagwi omo hai khe no borok chini tak Tiprasa rok bai borok besirbak kaijak tongo. Bo hai phano jara bwrwi borok chini bwrwi borok borokni je Musulman chwla phangkha ba oino chwla bai phangkha kaijak la hwnkhe bo sudu o bwrwino sini si bo boni ST facility wngnai ba tei baki bwsa boni bwsa je generation phainai bo kuno ST facility kwrwi wngnai, kintu tabuk omono chwng toiri khai thai kwlainai, chwng omono dabit ma khainai ha. Jara chini Tiprasani baire jephon Musulman rok hai rok bai jokhon jara kaijak thangnai bono sasi ST facility ni out ma khaisinai, bo hai khe chwng demand ma tobo sinai. Tumungno Muslim rok bai chini Tiprasa rok kaijak kha, hai khe ba wanjwi rok bai phano kaijak kha. Hwnkhe aphuru khe ki Tiprasa rokni je ST facility je bwrwi, abo khe ki ayang phaising da thang na ST wng da tong? Borok omono chini tak Tiprasa rok omo hai jinis no pura check khai naiya gwja hwnkhe nwng nai thang paibai laha hwnkhe borok bai kaijak thang la hwnkhe nwng o ST facility borok buk dokhol khai nw nai chawi tongmani borok chai tong hwnkhe bono. Mane general swnamya khe tongrao. Abono general swnamya khe tong hwnkhe bono jemon Debbarma pha nakha, Jamatia no pha nakha ba Reang bwrwi no pha nakha ba Kaipeng jekono Ini omo chini je Tiprasa je bwrwi rokno namani borok, o bwrwi rok bono borok ST facility chawi tong. Mane swnamya khe tong. Swnamya khe tong. Khe bono o ST facility je chwng mamani no chwng toiri ma khai sinai tabok. Buini dophano nai thanglang khe bo, boni dopha o no thanglang si thung. Bono ST facility bono out ma khainai chwng bono andolon ma khai thai klai tong ha. Kun kuno dopha rok tumungno kubun dopha bai kaijak kha chini Tiprasa rok. Ba besir bhag hai bwrwi rok no bisi kaijago, chwla rok onek songkha kom. Hingkai borok tumungno kaijak thangkha hingkai boni sompot rok je ADC area o je sompot tongmani, aborok khe ki borok tida najak bahai? Thik bo hai khe ni borok o tribal je Tiprasa rok bwrwi rok bai kaijagwi ni borok ADC area bisingni je sompoti no borok buk dokhol khaiyani kaida bai ni borok chini Tiprasa bwrwi rok bai borok besir bhag tabok kaijak tong, kaiyani nawani prolobon borok tak oneksa trial khai tong borok. Porikolpito babe borok tabok chini Tiprasa bwrwi rokno onek borok tabok em nai tong borok tabok dudrok chatiyok tongo, kaijak la hai khe ni borok to ADC area bising ba chini ha o borok bumung khaimaya, reserve forest o bo borok patta khaimaya ba khaslen khaimaya ba bono allot khaimaya hwnkhe haini bangwi no ADC area total chini Tiprasa ni je borok bwrwi rok bai borok kaijagwi o ADC area bisingo boni bwhwi ni mung twi phano sompoti buk dokhol khai tongni o porikolpona nawi ni borok chini tribal ta Tiprasa bwrwi rok bai borok kaijakmani chaitok tong bising bising omo hai khe prolobon phunugwi rang puisa bai prolobon phunugwi nawi omo hai khe buk dokhol jaga jaga khai tong ha. Bono chwng bondo khaithai klainai. Somosto Tripura rajyo, sara Tripura 14 theke 15 lakh chwng joto ekoi andolono ma tobonai. Jemon land jihadi, illegal occupied Islamic Musulman rok je ADC area o reserve forest and khas land o je illegal occupied khai tongmani boni eviction ni je andolon ni sathe sathe no borok bai je chini bwrwi je borok ni emo jihadi rok bai je kaijakmani bo hai rokno bondo ma khainai boni sathe sathe chwng ta andolono ma tobo sinai. Omo hai society o ba agini somaj rogo ba agini jug rogo chini Tiprasa rok khe kubun rok bai gwdalmani omo hai rok songkha twi tong age rogo. Omo hai rok khe age kwrwi, twma hinkhe age chini kaisa age prai 100-200 bosorni swkango khwnalaha. Ei Somotol Tripura, Parboto Tripura hi chini je raja je sason khai tongmani somoio bang ayang Somotol Tripura digini o aro buini dopha bai kwrwng tongrwk laha hi masa khwnalaha. Boni pore tei omo khwnaliya hinkhe kuno kuno karone baksa titho khaini thangphuru rogo kwrai tongrwgwi bathak ma tongrwkmani tong bo hai rok khe buini dopha rok bai kwrwng phaimani masa musu age nugo hai phano takni hai khe porikolpito babe aphuru hai khe khaiya bipod kwlaiwi aphuru narwk tongrwk ma paimani rok tong age masa musu. Tabuk ni jorao do aguli rogo chwng sanja rogo ba horni 12ta 1ta rogo sasi kubun dopha rok bai bike rogo cholaijak, bike ni khikrok rogo cholaijak. Omo hai khe haino kwrwnglai tongmani chini special chini Tiprajwk bwrwi rokno omo hai khe bisi kwbang kuk nungmani. Hwnkhe tumungno omo hai wngwi tongkha hwnkhe thinango somajo bwswk jora tei effect wngwi manai. Birat dhoroner somosya nang thangnai karon chini paharni je Tiprasa rok borok khe ni economics ni prai crisis o tong tabok. Mane prai crisis ni chakri khainai rok khe ni dine ane dine khai somotullo twma khe o baki saki ma thok drong aswk sing khe chakri kwrwi rok khe bo tei songkot kwlai khe boni bwsa bwtwi rok Agartala hai rogo buino swrwng twi ni thang porinai rok khe rang puisa short kwlai le hang khe no borok ni borok rok o rang puisa bai ni borok no ekta kisu prolobon phunugo, borok o rang puisa ni help khai borok no nawani wngmani borok ni kwbangma porikolpona babe no ADC area ba Tiprasa rok ni borok ni ha o borok buk dokhol khai ni boni porikolpona bai o Tiprasa bwrwi rok no borok nawani chesta khai nabo bo hai cholai tong khe besir bhag tabok Maharani sai hai rok kila hai rogo land jihadi khainai Musulman rok bai chini Tiprasa Jamatia rok besir bhag okhni kwbang tabok hwisang sangsang nalaijak rok khe tabok kwbangma poribar rok wng tong ha, botwi hai rok no chwng belai khe cher thai kwlai tong ha, chwng botwi hai rok no naisong thai kwlai tong ha chwng. Omo hai khe tumungno kubun dopha rok bai kaijagwi tongkha hwnkhe chini Tiprasa rokni population no nasikha hwnkhe thinango bomo hai wngno. Somosya kwlai thangnai, nijeni kristi sanskriti nijeni je niyom kanun no pherwi thangwi jodi si omo hai khe ulongon samung khai thanglai khe bipod ni podo kwlai thangnai chwng. Hinkhe kaisa sima tongo, mwtai atai rokni bahaini bed bedanto tong, kintu bed bedanto ni pher phro kheno bipodo kwlai hinkhe Ulut palut, kermung kwrwi kha, chalaimung nungmung kwrwi lai kha, boni sthiti kwrwi kha, boni kono sonman, respect kwrwi kha, wngphuru khe nwng moha proloi songkoto kwlai painai. Bo pakka wngnai bo, akre binas wng painai aphuru, swba bo kwrai kha, swba bo thang kha, samaya khe pai painai. Probhu soili ang tong ha omo hai. Ekdom usringkhol babe nwng tini o morto saka o nugwi tong ha, hinkhe riti niti palon kwrwi kha, nijeni kristi sanskriti rokha khaimani kwrwi kha, haini bangwi mwtai soili, haini bang bwskango moha songkot obostha wng tong, prakritik somosya darainai, Probhu upgraded khai rwphuru khe nwng koi bo yachak narwk maya khe painai. Tabuk Tripura hasteo kwbangma society hoda nukmani, tabuk 19 dopha, tabuk romdi, Koloi hoda phano wngkha, Jamatia hoda phano wngkha, ba Riyang ba omo hai kwbangma hoda tong Tiprasa rokni bisingo. Hoda rogo ki omo hai rok kunu class rok ba omo hai bujokmung rok, step rok tiro naharjak? Salai bo hai buini dopha rok bai ta kaijak di hai tang di hi, jemon dopha buthu khe chaplai phuru khe jar jar community base khai phuru khe salai, kintu o dagei rohojaknai rok jemon Luku hundi, Chokdri hundi, Panchai hundi, bo hai rok chini hodani bises hinkhe buini dopha bo bahai ni Chokdri rok khaijak tong khe je borok ni Chokdri je hoda okra ba buini dophani je rai rok borok ni je grass level o je class khai bujok rohormani no o grass level ni je daitto prapto mai phaijak Chokdri pod man borok daitto palon khai phai manya. Hinkhe haini bangwi omo hai khe disquali wng tongo, sima par wng tong ha. Hinkhe bises khaiwi tabok economics ni sobse somosya khai tong ha, rang puisa bai no binas ni pothe o toboi phai tong ha, rang puisa bai no borok bai kubului tong ha. Hinkhe chini borok bai tabok twma khaijak tong kha, phatar ni tablet toboi phaiwi charo charo jagwi kobor banokjak tong ha khe o je 14, 15 theke 21 bosor boyos borok no tablet charwk ta ada percent twi borok no borok rwlang khe borok deso kwmama bo siliya, ha kwmama bo siliya, phaidi bachai chubar laigra sinai hwnsa si borok no loge manliya, nije kha risa si bachok manliya, omo obostha khai rwjak lang khe ada ordek si somosya phwnangwi rwjak lang borok. Ulta si hai hamya khai tong si hinkhe thik bo hai rokno chwng sotorko mangthai. Haini bangwi land jihadi jara Musolman rok borok no ang chini pahar ni Tiprasa adim jati rok no ang onurudh khai muchugo. Borok no chwng pahar bisingo rubber pai phaimani rok, botrok no sasi chwng bondo ma khainai ha. Rubber bagan, ai rubber bagan khai phaima chai tongma rok no chwng ma kaso sinai. Rubber business khai ba rubber para bisingo rubber paiya rok hi thangma rok no, borok no phaliya si mangra sinai. Borok tablet loge bo tilang tilang thangwi rubber paiyani thang twino borok o tablet no bo phalwi kai phaio. Bishes khaiwi land jihadi illegal occupied khainai Musulman rok total ADC area bisingo hasungwi reserve forest and khas land no borok dokhol khaiwi rubber bagan rok khaiwi tabok pura puri no borok buk dokhol khaiwi borok tabok baireni tablet toboi phaiwi chini Tiprasa adim jatini jubok juboti rokno bisingo tablet charwi ada mora pagol khai khibi tongha tabok borokni porikolpito babe o matribhumi no borok pura buk dokhol khaini bangwi borok tabok tablet bai charwi baksa ada mora khaile ha baksa yang jobordos jaga dokhol khaina bo hai khe tabok porikolpona nawi tabok amo somotol Tripura Kumilani no Hindu Sonatonik rokno jobordos land jihadi khaiwi aroni no uchched khai rohorwi romani hai khe thik Tripura rajyo o bahaini ADC area bisingo land jihadi Musulman rok tabok chini je area bisingo tablet hasung rogwi tablet charwi chwrai rokno ada mora khaiwi tei khas land and reserve forest o dokhol khai tong ha. Haini bangwi bono barangbar sawani nang tong ha jotto sara Tripura ni tribal je omo adim jati Tiprasa rok nirok 14 theke 15 lakh nirok prostuti ma tongnai chwng proyojone chwng moha songram ma khainai ha land jihadi illegal occupied bono eviction khaiyani bang uchched khaiyani bangwi chwng joto toiri ma tongsinai chini bwskango songram saphai phai tong ha. Haini bangwi barangbar sai tongo Tripura sorkar tei Bharat sorkar nirok rata ratino land jihadi Musulman rokno ADC area bisingno reserve forest and khas land no jodi borokno eviction khai rw hwnkhe chwng bwskango moha songram cholenai chini boyaboho ekta akar dharon khainai nirok daiti daiti no Bharat sorkar Tripura sorkar nirok land jihadi Musulman rokno ADC area ni no eviction khai rwbalang thung hinwi thani abedon. Haini bangwi chini je pahar ni adim jati je Tiprasa rokno sotorko tongmani ang janai jao. Borok tabok rubber sheet paiyani hi Musulman rok kasai kasai thangwi bisingo tablet phal kai phaio tabok Bonduar kaisa tabok aro TSR camp aro gada tongmani ah jaga tablet dogan tongo. Tei jaga jaga o borok tabok tablet business khaiwi chini tribal rokno charogwi tabok ada pagol khai tonglaha, bono jotto sotorko wngmani nangnai. Borokno area bisingo rubber paiyani thangma rokno sasi chwng yang ta pai phaidi hinwi borokno ma phirok rwnai jar wng tonglaha tabok. Biyang biyang besir bhag borok tabok ADC area bisingo land jihadi illegal occupied khai tongkha Musulman rok. Jemon Gorji, Dataram, Twinani, Twi Bandal, yang Sukna Sora, bo hai jemon yang ei Kalabon, hinkhe yang bo haino yang Kakrakbon, yang area Sonamura side area bo hairok, je Ompi hairok, Korbok hairok jaga rai, jaga hairok tabok borok kwbangma tabok land jihadi illegal occupied khai tonglaha Musulman rok, prai Gomoti district o kwbang kuk khai tongla tei jaga jaga khai tong bono chwng sara Tripura je chini adim jati Tiprasa rok chwng oikya vote mangnai. Borokno chwng eviction khairwani chwng tabok Bharat sorkar bai Tripura sorkar ni thani chwng ma chatiyoknai, norok toiri ma tongnai. Chwng tei chwng sai pailaham borokno eviction khai hwnkhe chwng moha songramo chwng ma lamok sinai. Haini bangwi jotto Tiprasa adim jati nirok sotorko tongjadi, Musulman rokno rubber ta phalbaidi, borok tablet tlang tlang thang chini pahari area bisingo tablet bo phallang, rubber bo pai tobolang khe chini borokno omo hai khai tongna borok. Porikolpito babe borok omono ei chini matribhumi chini ha no borok dokhol khaiwi tabok dokhol teibo kwbang khai chwngno Somotol Tripura ni Hindu Sonatoni rokno usched khai uthok rok twi khe chwngno bo tabok ADC area ni tribe jonojati adim jati rokno usched khaiwi sorbohara khaini borok tabok plan nai tongha, boni bang chwng joto sotorko mangnai, chwng songram khainai, suru wng tongha songram, chini rayo kami je lorai songram wng tongmani boni prothom songram, tak second songram khe tabok ADC area bisingo ei omo land jihadi illegal occupied Islamic Musulman rok borokno chwng eviction khairwani tabok chini second songram tabok cholai tongha, jotto ekota tongbai jadi, jotto khunju kwrak kwrak khe mokol kwchwng khe naibai jadi, jotto sohojogita khaibai jadi, chini ha tei bisa phirogwi tei phepinai ADC area no chwng sompurno matribhumi no chwng uddar khaini chini bwskango agok phai tongha, jotto dev devotar chondro surjo chini tara chini Ganga amo Jamuna jotto nini Gunopoti Gunosori chwngno sakki rwnai chini bang ashirbad rwi tongo, nirok ek wngdi, nirok biswas khaidi, nirok teibo jora rwbai jadi, nirok teibo chubabai jadi hinrokno jottono sawi ani ashirbad rwjak chini ha phirok phai philang thung. Norok khna khna, Babaji bai chwng kok lamo salaikha, tamoni himala Tripura hasteo Tiprasa rokni background hai khe ba Tiprasa rokni future belai mwnakjak phasing haio thangwi tongo, tamoni hinmala silai guli bai kogwi bwtharmani mokol bai nukya phano, bum bai khitarwi pekhagwi Tiprasa rokno bwtharmani nukya phano, phiyaba mokol baithang bai tabuk kwbang kuk jagao no Tiprasa chanani jorao, porinani jorao, brain develop wngnani jorao no tablet rok charwi, suchi rok yorwi, omo hai khe nosto khaijagwi chini background hai khe ba thinango sikla chalai rokni background, life belaino mwnago kwlaijak, oboni bachai phaiya hwnkhe thinang Tiprasa rok teibo mwnaknai, abono karwi bo haino poja ni poja, step ni step hai khlaino Tiprasa rok haino kosom borok rok bai kaijakmani bo tabuk, gwdal laima bo tabuk, aguli hindi jesa thaio hindi, bike saka, gari saka joto jaga no mangpili omo hai kwbang kuk no nukjagwi tongo. Tumungno society o somaj o bwrwi rok belai kuk no sinijago, bwrwi rok no somaj hoda dopha joto narwknai, phiyaba borok omo hai borok rok bai kwrwngwi tongkha hwnkhe thinango nini ani future tamo wngnai. Belai uansukthai, omo hai kheno kwrwngwi nai tongdi norok uram uram no, talk show o Jorani News Only o jaga no nugwi manai, choya karwi nai tongdi, jotono no hambai.